Ai te whatalofa atu I so tātua tunu ni tūlau tai au. Io tai au ni o le solua le nei o kuso. O a fe lua sfulu ma le lua. I le solua fo le nei I nei Samoa. Ia, wawai atu mātango fie le tau le so. Wawai atu mātango fie. Sulu ma nei le la. Au te mirei, I lea ua taunu mai ia le whionga le tumitai Palemia. Le whionga le Palemia New Zealand, Jacinda Ardern, ia pe ona Sisila Tula'i ta vale na o lo luma mai ta vale leoleo. Ta lo whawhea o mai ai taunu mai o le sa fo o le. Ia, ele ngata I lea o leoleo na lo o titi e wirafi, ia na lo pizzo mai luma. Ia, masalo e taunu uloa ia ona Sulo leo le vii fo sa tonga. Ia, lea vai atu leo saudi ta vale. Jacinda Ardern, na sa kalo mai lima tu mai tai Jacinda Ardern. Ya, ya, na o tau nu udu mo o ia le sa fo tu mai tai Palemia I dunga la tonu lava le mauta le ka tu tunu. Ya po le Fale o le Malo ia pe ona fufuina. Ava tina wa mana ia la e ia tu mai tai o so ilalo. Le ngate leo ia one official ia pa na bodyguard na lo Tula'i mai o pai do sin mau le melo pu e tu ai ta tu hotel ni ya ona o sa va fa ta mai luma ya ma le ta tu Palemia le fia mai a fia me ya a omi kan fai pu ya a fai le I fo sa tonga malo e lua. Ya no mai ai le sina foi o fu ma lo lua pe ona sila mai fa fonga mai ai ya ta tu Malo ni sila na fo I ma le Malo Samoa. Ya o ba ya tu ya la saunia tu le se va Faaaloalo foi. Ya pe ona ya anga foi masani ya pe ona ya le singa ya ale tumetai Palemia fo New Zealand ele tato tu Faaaloalo leoleo.
dismiss the Commissioner and the Guard of Honor will perform the official salute in honor of the 60 years of the Treaty of Friendship. Aua mai ia le tatu sol Faaaloalo foi leoleo e peo na sila mai ai ia ele ngata foi leo le se singa le tamaitai Palemia o le tatu Malo ni sila ia ele tu Faaaloalo foi leoleo tamine ia masano e tere nisi fofanga e peo na ia ia lo anga e tia tatu whainga Malo le ngata le whainga Malo ni sila pena whainga Malo Samoa o a foi tanoanga foi ia peo na maranga mai ai le a whionga le tamaitai Palemia